Ce soir-là, au bout du sentier qui serpentait entre les collines, Max et Kate arrivèrent au sommet d'une petite butte couverte d'herbes douces. Devant eux s'étendait la prairie des murmures. Elle était immense, ondulante, parsemée de fleurs sauvages qui se balançaient dans la brise du soir. Le ciel était peint de rose, d'orange et d'or, comme si le soleil avait renversé toutes ses couleurs avant de se coucher. Max inspira profondément. L'air sentait l'herbe chaude et le miel des fleurs. Des petites graines duveteuses flottaient dans la lumière du crépuscule, légères comme des flocons. Elles montaient, tournoyaient, puis redescendaient tout doucement, comme si elles dansaient une valse invisible. « C'est beau », murmura Kate en posant sa patte sur l'épaule de Max. « Regarde comme c'est grand. » La prairie s'étendait à perte de vue. Il y avait de petites collines rondes, couvertes de trèfles et de pissenlits. Il y avait des bouquets de fleurs violettes, des touffes d'herbes hautes qui oscillaient comme des vagues. Et tout au milieu, un grand chêne se dressait, vieux et majestueux, ses branches largement ouvertes comme deux bras accueillants. Max fit un pas en avant. L'herbe était si douce sous ses pieds qu'on aurait dit de la fourrure. Chaque brin chatouillait ses orteils. Il sourit. Kate le suivit et ensemble ils descendirent la colline, lentement, en profitant de chaque instant. La lumière du crépuscule les enveloppait comme une couverture dorée. Le vent murmurait des mots secrets à travers les herbes hautes. Chut. La prairie leur souhaitait la bienvenue. Un papillon bleu passa devant eux, si près que Max sentit le souffle de ses ailes sur sa joue. Le papillon fit un petit tour, comme pour dire bonjour, puis s'envola vers le grand chêne. Max et Kate le regardèrent partir, les yeux brillants. Ce soir serait un soir spécial, ils le sentaient. Au pied du grand chêne, quelqu'un les attendait. Assis sur une racine, les jambes qui se balançaient dans le vide, un petit être vert clair leur faisait de grands signes. C'était Pipo, leur ami. Il portait son nœud papillon jaune et ses antennes en spirale tournaient joyeusement dans tous les sens. « Max, Kate, vous êtes là !» cria Pipo en sautant de sa racine. Il courut vers eux à travers les herbes hautes et les herbes étaient si grandes qu'on ne voyait que le bout de ses antennes qui dépassaient. Boing, boing, boing. À chaque bond, ses antennes rebondissaient comme des ressorts. Il arriva devant eux, tout essouffle, les joues vertes un peu plus foncées. Devinez quoi? J'ai trouvé l'endroit parfait. Regardez. Il montra la prairie autour d'eux avec ses deux petites pattes. On peut construire des maisons ici, des petites maisons, juste pour nous, pour dormir cette nuit. Max regarda Kate. Kate regarda Max. Leurs yeux brillèrent en même temps. Construire des petites maisons dans cette prairie magique, quelle idée merveilleuse. Chacun construit la sienne, proposa Pipo en sautillant sur place. Avec ce qu'on trouve dans la prairie, et ce soir, on dormira chacun dans sa petite maison. Kate hocha la tête lentement. Il y a plein de matériaux ici, dit-elle en regardant autour d'elle. Des feuilles, des brindilles, de la mousse. Ses yeux s'arrêtèrent sur un tapis de mousse verte qui brillait faiblement au pied du grand chêne. La mousse semblait lumineuse. Mais Kate garda cette observation pour plus tard. Max, lui, avait déjà repéré un énorme tas de feuilles colorées au bord de la prairie. Des feuilles rouges, oranges, jaunes, dorées, un véritable arc-en-ciel au sol. « Je sais avec quoi je vais construire ma maison », s'exclama-t-il en montrant les feuilles. Le soleil descendait doucement derrière les collines. Il fallait se mettre au travail avant la nuit. Les trois amis se regardèrent, échangèrent un sourire complice, et chacun se dirigea vers son coin de prairie. L'aventure commençait. Max commença le premier. Il avait trouvé le plus beau tas de feuilles de toute la prairie. Il y en avait des rouges comme des cerises, des oranges comme des couchers de soleil, des jaunes comme du miel, et même quelques-unes violet fonce, presque magiques. Max les prit dans ses petites pattes, une par une, et les examina avec soin. « Celle-ci sera pour le toit », décida-t-il en tenant une grande feuille rouge en forme d'étoile. « Et celle-là pour le mur. Oh, et regarde celle-ci, elle est translucide. » Il leva une feuille jaune pâle vers le ciel et la lumière du crépuscule la traversa, créant un halo d'or autour de ses pattes. Max se mit au travail. Il empila les feuilles les unes sur les autres en les entremêlant soigneusement. Feuille rouge, feuille orange, feuille jaune. Feuille rouge, feuille orange, feuille jaune. C'était comme tisser un patchwork Jean. Les couleurs se mélangeaient et formaient un motif magnifique, un kaléidoscope de tons chauds. Pour les murs, il planta de petites branches dans le sol et y accrocha les feuilles, comme des guirlandes. Le vent faisait frissonner les feuilles et
faisait un bruit délicat. Frouche, frouche, frouche. On aurait dit une petite musique, la musique de la maison de feuilles. Quand il eut terminé les 4 murs, Max s'attaqua au toit. Il choisit les plus grandes feuilles, des feuilles d'érable jantes, rousses et doris, et les posa les unes sur les autres, comme les tuiles d'un vrai toit. La lumière passait à travers, et l'intérieur de la petite maison était baigne d'une lueur chaude et colorée, un mélange de rouge, d'orange et de doré. Max entra dans sa maison et s'assit au milieu. Les murs de feuilles bruissaient doucement autour de lui. Le toit filtrait la lumière en 1000 teintes chaudes. K sentait l'automne, les feuilles séchées et un peu la cannelle. « Ma maison est la plus belle », déclara Max, tout fier, en croisant les bras avec un grand sourire. Pas très loin, Pipo construisait sa maison à lui. Il avait trouvé un coin de la prairie où le sol était jonché de brindilles et de petites branches tombées du grand chêne. Des branches lisses, polies par le vent et la pluie, de toutes les tailles. Pipo les ramassa avec enthousiasme, en faisant de grands allers-retours. Ses antennes en spirale rebondissaient à chaque pas. Une brindille par-ci, une brindille par-là, chantonnait-il en empilant son trésor. « Ma maison sera solide comme un château. » Pipo commença à assembler les branches. Il les appuyait les unes contre les autres, en croix, en étoile, en triangle. Crac, toc, crac, toc. Le bois faisait un bruit sec et satisfaisant à chaque fois qu'il emboîtait 2 pièces ensemble. Pipo tirait la langue quand il se concentrait et ses antennes en spirale pointaient toutes les deux dans la même direction, comme 2 petites antennes radar. Pour solidifier les murs, il tressa des herbes longues autour des branches, comme de la ficelle naturelle. Les herbes étaient souples et solides, vert tendre avec des reflets d'or. Pipo tirait, enroulait, nouait. Ses petites pattes travaillaient vite, trop vite parfois. Une brindille tomba, puis une autre. Pipo la remit en place en riant. « Oups, pas grave, qu'à tient quand même. » Le toit fut plus compliqué. Pipo aligna les plus longues branches en parallèle, puis posa des feuilles sèches par-dessus pour combler les trous. Ce n'était pas parfait, il y avait encore quelques ouvertures par lesquelles on voyait le ciel, mais Pipo trouvait ça charmant. « Ce sont des fenêtres pour regarder les étoiles », déclara-t-il avec un clin d'œil. Quand la maison fut terminée, elle avait une allure un peu bancale, un peu biscornue, avec des brindilles qui dépassaient dans tous les sens. Mais elle tenait debout, et c'était l'essentiel. Pipo entra et s'assit sur un petit coussin de mousse qu'il avait installé à l'intérieur. Le bois sentait bon, une odeur sèche et chaude, comme un feu de cheminée tout proche. « Pas mal du tout », dit Pipo en tapotant le mur de sa maison. Les brindilles tremblèrent un peu, mais un rebond. Solide. Kate, elle, avait pris son temps. Pendant que Max empilait ses feuilles et que Pipo assemblait ses brindilles, Kate s'était agenouillée au pied du grand chêne et observait la mousse. Cette mousse n'était pas ordinaire. Elle était d'un vert profond, presque émeraude, et quand Kate la toucha du bout de la patte, elle brilla. Une douce lumière verte se diffusa sous ses doigts, comme si la mousse se réveillait à son contact. « Oh !» souffla Kate, les yeux grands ouverts. Elle caressa la mousse encore une fois. La lumière apparut de nouveau, plus forte cette fois, et une vague de chaleur douce remonta le long de sa patte. La mousse était tiède et douce comme une couverture juste sortie du sèche-linge. Kate découvrit autre chose de surprenant. Quand elle détacha un morceau de mousse et le posait contre un autre, les 2 morceaux se collaient tout seuls, doucement, sans bruit, comme 2 amis qui se retrouvent et se prennent la main. La mousse se soudait elle-même. « C'est de la mousse magique », murmura Kate avec un sourire émerveillé. « Elle colle toute seule et elle brille. » Alors Kate commença à construire. Elle détachait de grands pans de mousse du sol, délicatement, et les posait les uns sur les autres. Les morceaux s'assemblaient parfaitement. Pas besoin de ficelle, pas besoin de clous, pas besoin de rien. La mousse savait exactement où aller. Morceau après morceau, les murs montaient, réguliers, lisses, épais. La mousse avait une odeur délicieuse. Un mélange de terre fraîche, de pluie et de quelque chose de sucre comme du caramel vert. Kate respirait cette odeur en travaillant et chaque inspiration la rendait un peu plus joyeuse. Pour le toit, Kate choisit les morceaux les plus épais. Elle les posa avec soin en vérifiant qu'il n'y avait aucun trou. La mousse se referma d'elle-même, formant un toit arrondi et parfait comme un igloo de velours vert. À travers la mousse, une douce lumière filtrait, créant un intérieur baigne d'un éclairage vert tendre et rassurant. Kate entra dans sa maison de mousse. C'était comme entrer dans un cocon. Les murs étaient chauds, le sol était moelleux.
L'air sentait la forêt après la pluie, et partout, la mousse émettait sa douce lueur verte comme 1000 petites veilleuses naturelles. « C'est parfait », murmura Kate en touchant les murs du bout de ses doigts. La mousse brilla en réponse, comme pour dire merci. Les 3 maisons étaient terminées. Elles se tenaient côte à côte dans la prairie, et chacune était unique, chacune était belle à sa façon. La maison de Max brillait de toutes les couleurs de l'automne, rouge, orange, jaune, doré, et ses murs de feuilles frissonnaient délicatement dans la brise. La maison de Pipo se dressait un peu de travers, toute faite de brindilles entrecroisées et de tressages d'herbes, avec ses petites fenêtres étoiles dans le toit. Et la maison de Kate luisait doucement d'une lumière verte, ronde et lisse, comme un galet de mousse vivante. Les 3 amis se retrouvèrent au milieu et admirèrent leur travail. Le crépuscule avait laissé place aux premières étoiles, et la prairie entière baignait dans une lumière bleu-violet, douce comme du velours. « La mienne est la plus colorée », dit Max en montrant fièrement sa maison de feuilles. « La mienne est la plus rigolote », répondit Pipo en montrant sa maison biscornue avec un grand sourire. « La mienne est la plus douce », murmura Kate en caressant le mur de mousse. La mousse brilla en réponse. Ils rirent tous les 3, un rire léger et joyeux qui s'envola dans la brise du soir. Les premières lucioles apparurent, une par une, comme de petites étoiles qui seraient descendues du ciel pour se promener. Elles voltigeaient entre les 3 maisons, comme si elles venaient les visiter. « On devrait aller se coucher », dit Kate en regardant les étoiles. « La nuit est presque là. » Max bâilla. C'était vrai, la journée avait été longue. Pipo bâilla aussi, les bâillements, qu'à s'attrape toujours. Les 3 amis se dirent bonne nuit, se firent un câlin de groupe et chacun se dirigea vers sa petite maison. Max se blottit dans sa maison de feuilles. Les feuilles autour de lui faisaient ce bruit délicat, frouche, frouche, comme une berceuse naturelle. Pipo s'installa dans sa maison de brindilles et regarda les étoiles à travers ses petites fenêtres de toit. Kate se leva dans sa maison de mousse et ferma les yeux. La mousse était si chaude, si douce. Tout était calme, tout était parfait. La nuit commençait. Mais la nuit n'était pas encore tout à fait prête à s'installer. Car là-bas, de l'autre côte de la prairie, derrière le buisson de mûres, quelqu'un arrivait. On entendait d'abord des pas lourds. Poum, poum, poum. Puis un grognement. Pas un grognement méchant, non. Un grognement fatigue. Le genre de grognement qu'on fait quand on a marché trop longtemps et que les pieds font mal. C'était Grumbletop. La créature violette rondouillarde émergea du buisson, des feuilles, plein le pelage ébourif. Son petit chapeau pointu était de travers, comme d'habitude. Ses grands sourcils étaient un fronce, mais ses yeux, eux, étaient doux. Grumbletop avait l'air fatigue, très fatigue. Il renifla. L'air de la prairie sentait les fleurs et l'herbe chaude. Qu'à sentait bon. Grumbletop renifla encore. Qu'à sentait aussi les feuilles sèches, et le bois, et la mousse, des maisons. Il y avait des maisons ici. Grumbletop s'approcha. Il vit les 3 petites maisons qui se tenaient côte à côte dans la prairie sombre. La maison de feuilles, si colorée. La maison de brindilles, si biscornue. La maison de mousse, si lumineuse. Grumbletop les regarda longuement. Il avait froid. Il avait marché toute la journée. Et il n'avait nulle part où dormir. Alors une idée germa dans sa grosse tête violette. Une idée de Grumbletop. S'il soufflait sur ces maisons, peut-être que les matériaux tomberaient un par terre et qu'il pourrait les ramasser pour se faire un lit. C'était une idée un peu bête, mais Grumbletop était trop fatigué pour réfléchir clairement. Il s'approcha de la première maison, la maison de feuilles de Max. Il prit une grande inspiration, gonfla ses joues et attendit. Ses joues étaient énormes, rondes comme 2 ballons violets. Il avait l'air tellement drôle, avec ses joues gonflées et son chapeau de travers, que même la lune semblait sourire un peu plus fort. Souffla Grumbletop. Le souffle de Grumbletop frappa la maison de feuilles, et les feuilles s'envolèrent. Pas d'un seul coup, non. D'abord une feuille rouge se détacha du toit et s'envola en tournoyant, puis une feuille orange, puis une jaune, et puis soudain, toutes les feuilles à la fois, comme un feu d'artifice de couleurs. Les feuilles dansaient dans l'air de la nuit. Elles tourbillonnaient, montaient, virevoltaient, des confettis d'automne partout. Rouge, orange, jaune, dorées. Elles remplissaient le ciel comme les plus beaux confettis du monde. La lumière de la lune les éclairait et elles brillaient en tombant, lentement, lentement, se posant sur l'herbe comme des flocons de couleur. Max ouvrit les yeux.
Il était assis au milieu de la prairie, sans mur, sans toit, entouré d'un tapis de feuilles colorées. Il leva la tête et vit les dernières feuilles tomber du ciel, et il éclata de rire. « Ha ha ha, regarde K !» Max riait en montrant les feuilles qui continuaient de pleuvoir. « C'est comme une fête. » Grumbletop cligna des yeux. Il s'attendait à des cris, à de la colère. Mais Max riait. Grumbletop ne comprenait pas. Max se leva, ramassa une poignée de feuilles et les lança en l'air. Les feuilles retombèrent autour de lui comme une pluie dorée. « Encore !» cria Max en riant de plus belle. Grumbletop se gratta la tête. Ce n'était pas du tout la réaction prévue. Il haussa ses gros sourcils, grommela quelque chose et se dirigea vers la deuxième maison, la maison de Brindille et de Pipeau. Il gonfla ses joues encore plus fort. Son chapeau trembla sur sa tête et il souffla. Fif. Les brindilles se défèrent, les herbes tressies se denouèrent. La petite maison se désarticula comme un château de cartes et les branches tombèrent en tas avec un bruit de mikado-gens. Clac, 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 clac. Pipeau, qui était couché à l'intérieur, se retrouva allongé sur l'herbe, entouré de brindilles. Il regarda autour de lui, surpris, puis il vit les branches éparpillées partout, comme un jeu de mikado-gens, et il rit. « Mikado !» cria Pipeau en attrapant une brindille. « Je retire celle-là sans faire bouger les autres. » Grumbletop n'en revenait pas. 2 maisons soufflaient, et personne ne se fâchait. Tout le monde riait. Il resta plante là, les bras ballants, son chapeau plus de travers que jamais. Grumbletop se tourna vers la dernière maison, la maison de mousse de Kate. Elle brillait doucement dans la nuit, verte et lumineuse, comme une lanterne jante posée dans la prairie. Grumbletop s'approcha. Il prit la plus grande inspiration de sa vie. Ses joues devinrent énormes. Son ventre se gonfla. Même ses oreilles semblèrent s'écarter. Et il souffla. Le souffle frappa la maison de mousse. La mousse trembla. Elle ondula, comme la surface d'un lac quand on y jette un caillou. Mais elle ne s'envola pas. Elle ne tomba pas. Elle ne bougea pas d'un pouce. Grumbletop reprit son souffle. Il gonfla ses joues encore plus fort. Son chapeau s'envola de sa tête et atterrit dans l'herbe. Et il souffla encore, de toutes ses forces. La mousse ondula de nouveau. Elle brilla un peu plus fort, comme si le souffle la chatouillait. Mais elle resta en place. La maison de Kate était solide. La mousse magique tenait bon. Grumbletop s'arrêta. Il haletait. Il était essouffle, fatigue, épuise. Il s'assit dans l'herbe devant la maison de mousse, les épaules tombantes. Son chapeau était par terre. Son pelage était tout ébouriff. Il avait l'air triste, pas méchant, pas en colère, juste triste et fatigue. Max et Pipeau, qui avaient au regard de toute la scène, s'approchèrent doucement. Kate ouvrit la porte de sa maison de mousse, une porte ronde et douce qui s'ouvrait comme un sourire, et sortit. Elle vit Grumbletop assis dans l'herbe, tout penaud. « Tu as froid ?» demanda Kate doucement. Grumbletop leva les yeux. Il hocha la tête, lentement. Ses gros sourcils n'étaient en plus fronces. Ils étaient abaisse, comme 2 petites couvertures qui tombent. « Tu es fatigué ?» demanda Max. Grumbletop hocha la tête encore une fois. Un tout petit « oui » sortit de sa bouche, à peine audible. Alors Max eut une idée toute simple, toute douce. Il regarda Kate. Kate regarda Pipeau. Pipeau regarda Max. Et les 3 amis sourirent en même temps. « Viens dormir avec nous », dit Max en tendant sa patte vers Grumbletop. Grumbletop regarda la patte tendue de Max. Puis il regarda Kate. Puis Pipeau. Les 3 amis lui souriaient. Personne ne lui criait dessus. Personne ne le chassait. Il l'invitait à entrer. Grumbletop sentit quelque chose de chaud dans sa poitrine. Pas la chaleur du souffle. Non, une chaleur différente. Plus douce, plus profonde. Comme un petit soleil qui s'allumerait juste là, au milieu de son cœur violet. Il prit la patte de Max. Sa grosse patte violette, 2 fois plus grande que celle de Max, se referma tout doucement. Et Max l'aida à se lever. « Allez, viens », dit Max. La maison de Kate est assez grande pour tout le monde. Kate ouvrit grand la porte de mousse. L'intérieur brillait d'une lumière verte et douce, accueillante comme un sourire. Grumbletop baissa la tête. Il était un peu plus grand que la porte, et entra. Ses yeux s'agrandirent. L'intérieur de la maison de mousse était merveilleux. Les murs étaient doux au toucher, chauds, et émettaient cette lueur verte qui enveloppait tout. Le sol était tapisse de mousse épaisse et moelleuse, comme le plus confortable des matelas.
L'air sentait la forêt, la pluie, le caramel vert. Grumbletop toucha un mur. La mousse brilla sous ses doigts et une vague de chaleur remonta le long de son bras. Il ferma les yeux un instant. C'était si doux, si bon. « Oh » murmura-t-il. Sa voix était toute petite. C'est la plus belle maison que j'ai jamais vue. » Max, Kate et Pipo se glissèrent à l'intérieur à leur tour. Il y avait de la place pour tout le monde. La mousse semblait s'étirer et s'adapter, comme si elle faisait de la place. Pipo s'assit dans un coin et la mousse forma un petit coussin sous lui. Max s'adossa contre un mur et la mousse l'enveloppa comme un fauteuil. Kate s'installa au milieu et la mousse l'accueillit comme un nid. Grumbletop s'assit, un peu maladroitement, et la mousse se gonfla sous lui, formant le plus gros et le plus moelleux des coussins. Il laissa échapper un soupir de bonheur, un long soupir, profond, comme s'il relâchait toute la fatigue de la journée. « Merci » dit Grumbletop tout bas. « Merci de m'avoir invité. » Kate sortit un petit panier qu'elle avait rempli pendant la journée. À l'intérieur, il y avait des baies, des petites baies rondes, violettes et sucrées, qui poussaient au pied du grand chêne. Elle les posa au milieu du groupe. « Qui veut des baies ?» demanda Kate en souriant. Tout le monde en voulait. Max en prit une et la mit dans sa bouche. La baie éclata doucement, libérant un jus sucre qui avait le goût de mûre et de miel. Pipo en prit 2 d'un coup et ses yeux se fermèrent de plaisir. Grumbletop hésita un instant, puis prit une baie, délicatement, du bout de ses gros doigts violets. Il la regarda, la renifla et la mangea. Un sourire apparut sur son visage. Un vrai sourire. Pas un sourire grognon, pas un sourire de travers. Un sourire doux, sincère, comme celui d'un enfant qui goûte son dessert préféré. « C'est bon », dit-il simplement, et il en prit une autre. Ils mangèrent les baies ensemble, dans le silence doux de la maison de mousse. La mousse brillait autour d'eux, un peu moins fort qu'avant, comme si elle baissait la lumière pour leur confort. Dehors, la nuit était calme. On entendait les grillons qui chantèrent leurs chansons lentes et régulières. Cri-cri, cri-cri, cri-cri. « Racontez-moi une histoire » demanda Grumbletop d'une voix douce. « Ça fait tellement longtemps que personne ne m'a raconté d'histoire. » Kate regarda Max. Max regarda Pipo. Pipo hocha la tête avec un grand sourire. « Il était une fois, » commença Kate, « dans une prairie très loin d'ici, un grand arbre qui connaissait toutes les chansons du vent. Sa voix était douce, lente, apaisante. Les mots coulaient comme un ruisseau. Max ferma les yeux et écouta. Pipo s'adossa contre la mousse et ses antennes cessèrent de bouger. Grumbletop croisa ses grosses pattes sur son ventre et laissa sa tête pencher légèrement sur le côte. L'histoire de Kate les enveloppait comme une couverture invisible. La mousse brillait doucement, les grillons chantaient, la nuit était bonne. L'histoire de Kate continua, mais sa voix devint de plus en plus basse. Les mots étaient comme des plumes qui tombent, le jet, lent, doux. À l'intérieur de la maison de mousse, la lumière baissait doucement. La mousse passait du vert vif à un vert profond, puis à un vert presque bleu, comme la couleur du ciel, juste après le coucher du soleil. C'était comme si la maison elle-même se préparait pour dormir. Max bâilla, un long bâillement, les yeux qui se plissent, la bouche grande ouverte. Ses antennes en étoiles scintillèrent faiblement, comme des braises qui s'éteignent. Il se blottit contre le mur de mousse. La mousse l'enveloppa un peu plus, formant un oreiller parfait sous sa tête. Pipo bâilla aussi. Ses antennes en spirale s'affaissèrent doucement, comme 2 ressorts qui se détendent. Il s'allongea sur la mousse moelleuse et roula légèrement sur le côte. La mousse forma un creux sous lui, un petit nid vert juste à sa taille. Grumbletop bâilla le plus grand bâillement de tous. Sa bouche s'ouvrit si grande qu'on aurait pu y mettre un melon. Un bâillement long, profond, qui semblait venir du fond de ses orteils et remonter jusqu'au sommet de sa tête. Son chapeau glissa de sa tête et atterrit à côté de lui. Il ne le ramassa pas. Il était trop fatigué, trop bien, trop confortable. La mousse autour de Grumbletop forma un énorme coussin, large et moelleux, qui épousait parfaitement sa forme ronde. La chaleur de la mousse pénétrait son pelage violet. Chaque muscle se relâchait, chaque tension disparaissait. Il soupira de bonheur. Dehors, la prairie dormait. Les fleurs avaient ferme leurs pétales. Les herbes ne bougeaient plus. Même le vent s'était calme. Il n'y avait plus que le murmure lointain des grillons et le chant délicat d'un oiseau de nuit. Kate continua son histoire,
mais les mots étaient maintenant des murmures doux comme le bruit de la pluie sur les feuilles. Elle parlait d'un arbre qui chantait des berceuses, d'une rivière qui murmurait des secrets, d'étoiles qui veillaient sur tous les petits êtres endormis. Kate s'arrêta de parler. L'histoire était finie. Ou peut-être que l'histoire n'était pas vraiment finie. Peut-être qu'elle continuait toute seule dans les rêves de ceux qui l'écoutaient. La maison de mousse était presque sombre maintenant. La mousse ne brillait plus que faiblement, comme des braises vertes qui s'éteignent tout doucement. De petits points de lumière scintillaient ici et là sur les murs, comme des étoiles miniatures. Max était déjà presque endormi. Ses yeux étaient fermes. Sa respiration était lente et régulière. Son écharpe orange était roulée sous sa joue comme un petit oreiller supplémentaire. La mousse le tenait, douce et chaude. Pipo dormait. Ses antennes en spirale étaient complètement détendues, posées de chaque côte de sa tête. Son nœud papillon jaune s'était un peu défait. Il avait un sourire aux lèvres, même en dormant. Il devait revers de quelque chose de beau. Grumbletop avait les yeux mi-clos. Il regardait le plafond de mousse où de minuscules points verts scintillaient comme une voie lactée miniature. C'était la première fois depuis très longtemps que Grumbletop se sentait aussi bien, aussi chaud, aussi en tour. « Je suis désolé d'avoir soufflé sur vos maisons », murmura-t-il, si bas que seule Kate l'entendit. Kate posa sa patte sur la grosse patte violette de Grumbletop. « C'est pas grave », chuchota-t-elle. « Les feuilles de Max, elles voleront encore demain. Les brindilles de Pipo, on les retrouvera. Et cette maison-ci, elle est assez grande pour tout le monde. » Grumbletop ferma les yeux. Un sourire doux s'installa sur son visage. Ses gros sourcils, pour la première fois, n'étaient pas fronces. Ils étaient lisses, détendus, paisibles. Kate se coucha à son tour. La mousse l'enveloppa, tiède, douce. Elle sentait les battements de cœur de la mousse. Boum, boum, boum. Lent et régulier. La maison avait un cœur doux qui battait pour eux tous. La nuit était profonde maintenant. Dehors, les étoiles remplissaient le ciel. Des milliers d'étoiles, des millions. Elles scintillaient doucement, comme un écho de la mousse lumineuse. Le ciel était si vaste, si immense, qu'on avait l'impression de flotter dedans, comme dans un océan de nuit. À travers le toit de la maison de mousse, on pouvait les voir. La mousse était devenue presque transparente et les étoiles brillaient comme à travers un voile de soie verte. C'était beau, c'était calme, c'était comme dormir sous une tente de lumière. 4 amis dormaient, 4 souffles, lents, réguliers, 4 petites respirations qui montaient et descendaient comme les vagues d'une mer très calme. Max, Kate, Pipo, Grumbletop. Le vent de la nuit passa sur la prairie. Il caressa les herbes. Il fit danser une dernière feuille de la maison de Max, une petite feuille dorée qui tourbillonna dans l'air, monta très haut, fit 3 pirouettes et se posa sur le toit de la maison de mousse, comme un baiser. La mousse l'accueillit sans bruit. Les lucioles volaient en silence. Elles faisaient des rondes autour de la maison de mousse, lentement, très lentement. Elles ne clignotaient presque plus, juste une petite lumière, de temps en temps, comme un clin d'œil, comme pour dire « tout va bien, nous veillons ». La lune regardait. Elle était pleine et ronde et douce. Sa lumière argentée baignait la prairie. Les collines étaient des ombres douces. Les fleurs étaient des taches sombres dans l'herbe argentée. Tout était argent et bleu. Tout était paisible. Tout était exactement à sa place. À l'intérieur de la maison, les 4 amis étaient blottis les uns contre les autres. Max contre Kate, Kate contre Pipo, Pipo contre Grumbletop, Grumbletop contre Max. Un cercle de chaleur. Un cercle d'amitié, un cercle de confiance. La mousse battait doucement. Boum, boum, boum. De plus en plus lentement, le cœur de la maison s'endormait lui aussi. Chaque battement était plus doux que le précédent, plus lent, plus profond. Chut! La prairie dort. Les fleurs enferment leurs pétales, un par un, comme des paupières. Les pissenlits se sont recroquevillés dans leurs tiges. Les trèfles se sont replis. Tout dort. Le grand chêne dort, ses branches immobiles. Ses feuilles ne bougent plus. Elles sont comme des mains posées, ouvertes, calmes. Les lucioles se sont posées sur ses branches. Elles dorment aussi. Leurs petites lumières clignotent encore, très faiblement, comme les dernières braises d'un feu de camp. Dans la maison de mousse, tout est silence. Tout est doux. L'air est tiède. Il sent la mousse et le miel vert et les rêves. Max rêve. Il rêve de feuilles qui dansent. Des feuilles rouges, oranges, dorées.
Elle tourne dans un ciel de miel, et Max danse avec elle. Il tournoie, il vole, il rit sans bruit. Les feuilles l'entourent comme des confettis de lumière. Kate rêve. Elle rêve d'une rivière de mousse, une rivière verte et douce qui coule entre des collines rondes. Et Kate flotte sur cette rivière, bercée par le courant. L'eau est tiède, le ciel est vert. Tout est calme dans le rêve de Kate. Pipo rêve. Il rêve d'un château de brindilles, un énorme château qui monte jusqu'aux étoiles. Les tours sont faites de branches polies, les ponts sont faits d'herbes tressées. Et tout en haut, il y a un nœud papillon jaune aussi grand que la lune. Pipo rit dans son rêve. Grumbletop rêve. Il rêve d'amis. Pour la première fois depuis longtemps, Grumbletop rêve d'amis. Des amis qui l'invitent, des amis qui lui sourient, des amis qui ne le chassent pas. Et dans son rêve, il sourit. Un grand sourire violet, un sourire de bonheur. La mousse ne brille presque plus. Un dernier point de lumière, là, tout petit, comme une étoile qui tombe. Puis, plus rien, juste la douceur, juste le silence. Bonne nuit Max, dors bien. Bonne nuit Kate, dors bien. Bonne nuit Pipo, dors bien. Bonne nuit Grumbletop, dors bien.